Kai Pinei, Spring Charitable Trust tuang team member guay the hei ha. Kumna taw hei thingpham gay bang khou aniu guay landslide bam thu victims kai khang donation titin hei kakhaloumei guay ta, relief fund ta, relief tuang drive swloumei guay ta taw gang ti ta khang ta meic guayna taw hei thingpham gay khou photo session swna bam tuang the. Kumna mei tuang tii rou bammei guay ta aniu guay tu chumna ralana tiilou tuang na de, credit thu aniu guay khang de twmei hei kairiam khou thaylou tuang the, thuanc ku the. Nangniw rui zangsimei bidui kai bam ti zang khou rui khalou khang guangna bammei aniu, niw da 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 guay, nangniw guay khou Ravguangc rui suaihiam gayna tiiloumei sa kan di tho. Spring Charitable Trust tuang volunteer guay taw victims guay ta ariulou tana na da lang na hei dal ganv kaina kabam den the. Relief tuang. Khou ai khang sangsuina suanglou tei rui dui ni kanei kathum thum zatlou. Tiruan ni tiilou. Tiilou nuhmei, talou nuhmei taanv taluaina taw hei DC office ta khang talam dat tuang the. DC office tang the. ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤꯕꯁꯦ Spring Charitable Trustꯀꯤ volunteerꯁꯤꯡꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯝꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯈꯨꯗꯣꯜꯄꯣꯠ ꯈꯖꯤꯛꯇꯪ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ ꯄꯨꯔꯛꯂꯤꯁꯦ ꯃꯔꯥꯡ ꯆꯤꯡꯒꯤ landslide ꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯒꯤ victimꯁꯤꯡꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯋꯥ ꯑꯅꯥ ꯇꯥꯔꯕ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯈꯔꯇ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯅꯕ ꯍꯥꯏꯅ Spring Charitable Trustꯀꯤ volunteerꯁꯤꯡꯅ ꯁꯤ ꯄꯨꯔꯛꯄ ꯄꯤꯖꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ online ꯈꯨꯠꯊꯥꯡꯗꯒꯤ ꯄꯩꯁꯥ ꯈꯥꯏꯖꯕꯅꯤ꯫ Calamities ꯀꯌꯥ ꯊꯣꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ, ꯑꯗꯒꯤ ꯑꯅꯥ ꯑꯌꯦꯛ ꯊꯣꯛꯂꯒꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯗꯨꯝ free medical camp ꯑꯌꯥꯝꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯧꯔꯛꯄ volunteerꯁꯤꯡꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯁꯤꯁꯤꯁꯨ ꯁꯤ ꯌꯥꯝꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ DCꯒꯤ, ꯅꯣꯅꯦ DCꯒꯤ ꯈꯨꯠꯊꯥꯡꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯁꯤꯟꯅꯖꯕꯅꯤ꯫ ꯌꯥꯝꯗꯕ ꯄꯣꯠꯁꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯗꯨꯅ ꯂꯧꯁꯤꯟꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤ꯫ District Administration sideꯇꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ volunteerꯁꯤꯡꯅ Spring Charitable Trustꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯆꯥꯎꯅ landslide victim ꯑꯃꯗꯤ suffer ꯇꯧꯔꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯉꯝꯕ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕꯤꯗꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯕꯤꯔꯛꯄꯒꯤꯗꯃꯛꯇ Spring Charitable Trustꯄꯨ ꯉꯝꯈꯩ ꯂꯩꯇꯅ District Administration sideꯇꯒꯤ ꯊꯥꯒꯠꯄ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯐꯪꯖꯔꯤꯕ ꯄꯣꯠ ꯆꯩꯁꯤꯅ ꯑꯋꯥꯕꯁꯤꯡꯗ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯎꯕ ꯃꯇꯦꯡ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯆꯔꯤ꯫